Ooni of Ife and Queen Naomi Ogunsi celebrates Christmas in grand style. Hello, my betalicious people. How una dey? This is Maureen Gist TV. My people, I greet una specially. Happy Christmas, and I dey wish all of una a prosperous new year in advance. Yes, my people, my people, today na 25th December. Today na the day wey be say we dey mark the birth of Jesus Christ, our Lord and our personal Savior. As a Christian, today is a special day for us. Yes, so my people, my people, the Ooni of Ife, even Queen Naomi, they don come out to come celebrate the birth of Jesus Christ, which is Christmas. So Queen Naomi come take to her Instagram page. She say, "Today I celebrate a love so kind, so pure, so patient, the one who came by the word, became flesh and dwelt among men, to the one who came and changed the law of nature, that all men can have hope eternal and a fellowship beyond the body. I adore you, O thou spirit of reconciliation and emancipation, now and forever. You are mine. This is indeed a Merry Christmas. I wish you all the best of this season as we look forward to making a grand entrance into 2023. As God liveth, ours shall flow forever. Love you all." She come share five emoji. All right, a lot of people come really praise her or come wish her happy new year, happy Christmas back. Our ogbonge king, wey dem dey call Ooni Orisha, Ooni of Ife, the Ojaja the second, don follow come do im own o. He come write for im own Instagram page. He come say, "I join all the faithful in the joyous season of celebration as a time of coming together and celebrating love and unity while renewing your year promises to each other. It is my simple prayer that we all abound in love this season, extending that love to our neighbor, irrespective of their faith. As a time of coming together, I ask us all to reflect deeply about all the blessings we receive this year and our hope and prayer for the upcoming year. Here is wishing you a Merry Christmas and a joyous rest of the year." Yes, a lot of people come say, "Merry Christmas, Kabiyesi mi, wishing everyone a season fulfilled with happiness. May the sparkle and joy of Christmas fill your heart." All right, my people, this na our beautiful Queen Naomi. Yes, so Queen Naomi go to her Instagram page to go wish people happy Christmas and New Year in advance. And she was dressing in white and she's looking very beautiful as usual. So people come dey say, "Ah, my people o, there's something when I notice for this Queen Naomi page." Yes, I noticed that Queen Naomi don put back her Ogunsi title. That is the something dey happen, sha. I notice say Queen Naomi don put back Ogunsi back to her name. Hey, igigi, igigi. Before I no know, na now I just dey know say, una know say that time wey be say Queen Naomi go write say she no do again, all those kind of stuff, when she write those things, later those things wey be say she write come disappear. Come disappear comot for her page. But I notice say now, Queen Naomi, her page dey bear Ogunsi. To tell you say Queen Naomi and Ooni of Ife, their matter, my people, make una no go there o. Ooni of Ife and Queen Naomi, they don reconcile. Yes. So people now dey say, Some people dey say Ooni of Ife take the right decision. Why he no go reconcile with woman wey e be say e bear am a son? Na which kind expensive joke be that one? Say all these Oloris dem wey be say dem full palace, wey be say dem marry Ooni of Ife by fire by force, wey be say everybody rush, dey rush Ooni of Ife like say tomorrow no dey. According to wetin people dey talk o, people say Ooni of Ife with dem na transaction dem do. Na transaction. Highest bidder, you come, e marry you. The only person wey e be say Ooni of Ife went after, as in go after like this, go collect, go marry as wife, when e be say yes, e come out from im mind, e marry am finish, e come out come announce am say, "Ah, I waited patiently for God o. God come give me wife." E come welcome Queen Naomi. My people, the rest people wey e be say Ooni of Ife marry, my people, una see Ooni of Ife introduce anyone? Ooni of Ife no even introduce anyone as wife. You know, if you go Ooni of Ife Instagram page, the only person picture wey e dey there na Queen Naomi. The rest o, nothing. Even Mariam picture, according to report o, dem say Mariam picture, Ronke picture, Ashley picture. In fact, none of their picture dey inside that place. You dey see am so? None of their picture dey inside that place. So whether una like it or not, from now till tomorrow, una talk am from now till tomorrow, Queen Naomi remain the heartbeat of Kabiyesi, which is Ooni of Ife. Yes, because as Kabiyesi dey so, as Ooni of Ife dey so, if you be Ooni of Ife, out of all these women, which one na you go even cherish pass? No be the one wey be say remove shame comot for your name? Yes. Even the Ooni of Ife know say e own part, the way e be say the role wey e be say e play for where Queen Naomi dey, e no too try. So he just trying to make up things with Queen Naomi. He's trying to make up things with Queen Naomi. And there's nothing anybody can do about it. Those people wey be say dem dey vex say, ah, why the blogger sef all the time Queen Naomi, Ooni of Ife, Queen Naomi, Ooni of Ife. There's no way be say you go mention Ooni of Ife, why you no go mention Queen Naomi? Because these two people, they are inseparable. Na the truth be that. So my people o, the koko and the summary of this video be say Queen Naomi come out to come celebrate Christmas. Ooni of Ife equally come out to come celebrate Christmas. And from wetin I dey see, from the look of things, Queen Naomi still dey bear Ogunsi o. That Ogunsi still dey her name. So na only God na him know how he and Ooni of Ife dey run this whole thing. Na only God na him know as two of them dey run am. So we go just dey look, dey see the way things dey go. Anybody wey wan go hug transformer say we dey hype Ooni of Ife and Queen Naomi, that one concern the person. That one concern the person. All right, my people, this is Maureen Gist TV. In case you never subscribe to this channel, abeg make you hit the subscribe button, make you click the bell notification for all my returnees. I say God go bless una. Una do.